Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 15 tarík Februari 2025. Aijjar hóboror surhí. Arkan State noiya refugee Bangladecór hána finar perecan. Amerika Raciyar toiyari larái bon goríbar Yukreinor inkar. Arjentinar kuthor elan Bormar militaryre dóribor. Bangladecór hókumotor boitók Starlink network faibor mocora. Bormar military saf decóittari hátiyar dóraibor. Aikka foócor military councilor fara báñga Rohingyar luksan. Bormar NUCC, NUG toiyari military kanun hótom gorí federal democracy boni aibor kucíc. Myanmar Arkan Stateor bútore Mog bagidde military council loi larái óiye de hálotor modde Maungdaw de, Buthidaung de, héndilla oinno aró cóor ókkolor torfóttun Rohingya refugee ókkol nizor janore basaibálla buli Bangladecót foóñsai de héndilla Rohingya refugee ókkol racon de hána fina loi táka loi bicí tokolif fadde yíanor fúañti na. Héndilla Bangladecór hókumotor torfóttun noiya foóñsai de Rohingya refugee ókkolore honó noiya hódbonti gorí nolode yíanor modde Rohingya ókkolor hálot din bodin hóraf ói aiyér buli yó kemor bútottin perecanir sáñte Arkan Times or modde report goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla ar side or torfóttun Arkan State or modde Rohingya ókkole yó racon de hána fina loi dabai ocúd loi yó beca beci duk fadde yíanor fúañti na. Myanmar Arkan State Sittwe aikka for modde Mog bagidde military council loi na larái soledde íbar modde Rohingya ókkol beci hána fina loi nela gola loi tokolifor hálotor modde asé de yíanor fúañti na. Héndilla Rohingyar youth ókkol beci dhoror hálotor modde asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Raciyar President Putin edde Amerikar President Donald Trump or hókumot loi miliyóna Yukrein edde Raciyar laráire tíya gorái zaibolla buli Raciya edde Amerikaye razi robot óiye de mabala yíanore Yukreinor President Zelenskyr torfóttun mani luwa nozaibó buli yó President or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. 3 bosór hañsé foijjonto larái soledde íbar modde Amerika de Raciya loi miliyóna Yukrein cámil no tákedde óile íba honó hálotor modde mani luwa noza de héndilla mabala buli yó Yukreinor President or torfóttun perecanir sáñte elan goijjé de yíanor fúañti na. Yukrein hoóde yían ekkán azad óiye de héndilla decór cámil no tákedde óile mabala yían beca beci hóraf óibo de héndilla kisimor rasta yó dehá zar buli yó Yukreinor hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. Muúmikká aiyédde thaimor modde boitókot mocora goríbo de íbar modde Amerikar 2 lombor Vice President Mister Pence de Amerikanor Foreign Minister Marco torfóttun mocora goríbo de íbar modde Yukrein ó cámil tákibo buli yó hoiyé. Yían óiye de US report. Myanmar Military Council or torfóttun 2017 or modde Arkan State or modde koum dórmo zat forók gorí Military Council or chief dóitta President Min Aung Hlaing edde NLD r hókumotor State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD r President Htin Kyaw torfóttun miliyóna Rohingyare genocide edde, kotole am edde, rape edde, sexual harassment edde, héndilla mari dóri héndilla lakór uore foijjonto refugee foóñsaiyóna beca beci zulum goijjé de héndilla military de Daw Aung San Suu Kyi lóti cúru gorí hítarare Argentinar adalotor kuthor torfóttun dóri zaibolla buli arrest warrant zari goijjé buli yó héndilla Burmese Rohingya Organization or zimmadar Tun Khin or torfóttun elan goijjé de yían zana giyé. Héndilla ehónor thaimor modde Argentinar kuthot de héndilla duniyar high kuthor torfóttun muúmikká Bormar Military Council or uore de NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re yó muúmikká dóri zaibolla Rohingyare genocide goijjé de mabala íbar modde NLD furafuri sáñt asé buli yó Broker report motafek zana giyé. Muúmikká héndilla Bormar military dóribolla buli duniyar international police or dhai Interpol or hañsé yó sobut ín foóñsa zaibo ar miliyóna ham goríbo buli yó hoiyé. Yían óiye de Broker Argentinar report. USA, United States of America modde asé dé fura duniyar sobsete ek lombor tuangor zibá Mister Elon Musk edde Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus loiyóna telefonor zoriya hotábattára hoiyé dé híbar modde Bangladecor modde becicca héndilla becabeci netor tes asé dé zibár Elon Muskor Starlink network fura Bangladecor modde faibolla dé Bangladecor modde muúmikká Elon Musk loi ham gorí decóre torki gorí zaibolla dé. Héndilla Bangladecor bútore bout kisímor perecani ókkol solodde ínor modde Elon Musk or torfóttun modot gorí sáñt di zaibolla bóli Doctor Muhammad Yunus loiyóna hotábattára óiye bóli yó Bangladecor hókumotor Foreign Ministry de héndilla Bangladecor minister torfóttun kanuni elan goijjé dé híyanor fuañtina Starlink network hoóde ibá fura Bangladecor modde fottí zone estemal gorí faribólla dé netor tesore becabeci barái di zaibolla mocora goijjé. Yián óiye dé Dhaka report. Bormar cóor Yangon airport or modde héndilla Bormar decóitta ókkol baár decót neli zaibólla kucíc gorédde héndilla manúic ókkol héndilla military council or torfóttun military hamor modde loibolla nam geramor bútore asé né nái yián talac gorí aiyé dé híyanor fuañtina héndilla nam geram loiyé dé héndilla manúic decóttu zaibolla saádde óile hítarare action loibó ar gireftar goríbo dé héndilla siyasi report motafek zana giyé. Héndilla Bormar bútore ehón becabeci youth ókkolor uore bola zuri military ye hátiyar dóradde híyanor fuañtina kessú manúic ókkol bordac gorí nofarí decóttu neeliyóna baár decót zaibolla kucíc gorédde manúic ínoró becabeci talac edde saf dedde híyanor fuañtina ehón Bormar bútore din bodin decóitta ókkolottún musibotor hálot loiyóna mukabela gorá foredde híyanor fuañtina koum dórmo zat forok nogorí fottí zonoré bola zuri military ye hátiyar dóradde híyanot decóitta ókkolor uore hána fina loi, biyaram loi, táka loi héndilla zan ókkol hári zargói bóli yó siyasi dhaí ókkole perecanir sáñte elan goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State Aikkafor modde military council loiyóna hospital or dháke bazáiya asé dé héndilla fara ókkol military council or torfóttun aziya bola zuri báñgi féledde híyanor fuañtina héndilla fara hínor modde manúic notákibolla bóli military ye hókum goijjé dé híyanor fuañtina Aikkafor modde Mog bagi dhaíye hámla ókkol gorí aiyé dé híyanor fuañtina héndilla fara gór ínot dé farar modde Mog bagi dhaí aiyóna tákibo dé hálot loiyóna zaga hínoré sáf gorí féler bóli yó military council or torfóttun elan goijjé dé híyanor fuañtina. Ar zaga hínor modde Rohingyar dé Mogor gór becabeci asé dé híyanor fuañtina fara báñgi zaibo dé zaga hínor farar nam dé zide éçe bútore Tampon Tem, Mongni Prong, Aundain, Plam Prong, Pialesong, Reseng, héndilla zaga hínor rasta óite, fara óite gór ókkol fottíkkán notáke fán gorí báñgi suri guri guri félaiyóna zaga hínoré sáf gorí zaibo dé híyanor fuañtina zaga hínor modde Mog bagi dhaí aiyóna zaga nofaibólla dé lukai nofaríbolla bóli sáf gorí aiyér bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Saitwe report. Myanmar Military Council or kanunoré hótom gorína federal democracy torof kanun boni aibólla bóli muúmikká NUCC, NUG dé, héndilla TFDG dé, héndilla KNPP dé, héndilla TCWDG dé, oinno aró hátiyar dóijje dhaíyor hókumot ókkol loi mili military re toratori hótom gorína decór bútore cánti democracy dé decóitta ye saádde héndilla hókumot boni aibólla bóli kucíc gorí zaibo bóli yó héndilla Muang State dé héndilla aró becabeci hátiyar dóijje dhaí ókkole becabeci beggílin sólluk óiyena muúmikká military re zoldi hótom gorí zadde óile decóitta ókkol niyác edde azad edde héndilla democracy faibo bóli yó hátiyar dóijje dhaíye elan goijjé dé híyanor fuañtina héndilla NUCC dé NUG loi mili zoldi military re hótom goríbolla bóli hátiyar dóijje dhaí ókkole decóitta fottí ekzonoré huñciyari diyé. Yián óiye dé NUCC report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.